Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 10, a neu 1 pan 12 le 17 pan 20 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a nungzuipi 12 a teel khit ciangin ah lungdamna thu a tangko ding ama nungzui dang mah ahi 70te a teelna thu i thei hi. Tua 70te teel in ah tua khit ciangin ah nihta nihta in ah kipawlsak in ah tua khit ciangin ah lungdamna thu puak dingin ah a paisakna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho in ah bang theisak hiam cih leh Topa Jesu leitung a hong paina pen a Pa deihna a sem dinga hong pai ahih manin Pa Pasian in ah leitungah leitung mite ama kiang a tun theih nadingin a Tapa hong paisak ahih manin ah tua a Tapa in zong a Pa deihna bangmah in ah na a hong sem ahi hi. Tua ahih manin a Pa deihna a kicin nadingin mite khempeuh in Pasian thu a theih nading, a tel nading, a zuih nadingin ah a hilh dingin a Tapa hong paisak ahih manin tua a Tapa in picing takin a hilh theih nadingin ah a masa pen in ah pawlpi hong phuan in tua pawlpi sungah nungzuipi 12 hong teel hi. Tua a teel khit ciangin ah tua nungzuipi 12te tungah Pasian thu hilh in tuate lungdamna thu tangko dingin a paisak khit ciangin ah a dang 70 zong teel thuah lai hi. Tua in bang deih hiam cih leh 70 cih pen Lai Siangtho Thuciam Lui sungah Mosi in ah zong Israel mite Egypt gam pan Kanaan gamah a paipihna a makaih dingin elders in ah upa 70 a teelnate zong bulphuh in ah tua bangin ah a hong teel ahi hi. Tua khit ciang nihta nihta a paisaknate in ah bang hiam, kipumkhat ding, na semkhawm thei ding, kipawl thei ding cihna hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah na hong sem in ah tua khit teh note i thu hong mangte in ah ka thu hong mang hi ding hi ci-in ah tua bangin thuman ding zong a hilhna, tuate bang thu pia lai, dawi gilote hawlkhiat zawh nading, aana cinate damsak nading, tua ahih manin ah mawhna panin siangtho nading, tuate a bulpi in ah tua bangin ah healing power ci ni, damsakna thupha na pia hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i thu a za a ngaite in ah bang ngah hiam? Lungdamna ngah hi, lungnopna ngah hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu i a piak lungdamna, lungnopna a ngah khate in ah midangte i a piak lungdamna tawh kibang lo, leitung mite tung pan a kingah lungdamna tawh kibang lo in ah tua Pasian thu a za khate i a nuntaknate ah lungdamna tawh kidim hi ci-in ah i thei hi. Tua khit ciangin ah tua 72te zong amaute i mission tuamtuam panin a ciah kik ciangin ah lungdamna tawh amaute i nasepnate a kikup kikna thute le Topa Jesu in zong note in ah dawite tungah gualzawhna na ngahna hangun lungdam kon la, vantungah na min uh a kihel manun lungdam zaw un ci-in ah thu a na hilh thuah, a na hilh behnate zong i thei hi. Tua ahih manin hih thu in eite bang telsak hiam cih leh tu laitakin ah Topa Jesu tawh a kipawl lo, Topa Jesu min pua a dawi hawlkhia thei zong om hi. Na lamdang a lak thei zong om hi. Tuate thupi lo hi. Ahi zongin ah tuate pen Topa Jesu in paite ken hong thei keng ci kha leh lauhuai hi. Tua ahih manin tua na lamdang lahna dawite tungah gualzawhnate sangin ah vantungah i min i kihel ding, vantung gam laibu ciaptehna sungah min kihel ding thupi zaw hi na ci hi. Tua in bang a deihna hiam cih leh pawlpi sungah tu-in ah Topa Jesu nungzuite thu a mang a umte pen no one is left behind ci-in ah ciaptehna laibu sungah na min tuisawpna na ngah ciangin ah na min a kiciamteh ahi hi. Tua ahih man Catholic pawlpi sungah tuisawpna na ngah nak leh na min kiciamteh hi. Tua in a lungdamhuai zaw hi. Tua na min laibu sungah kiciamteh manin parish priest nei lo RC Catholic pawlpi om lo hi. Tuucing nei lo Christian om lo hi. Tua ahih manin ah tua sungah i lungdamna a lian penpen in ah Topa Jesu in hilhsa, ama phuatsa pawlpi sungah amah in kicing takin gupkhiatna lampi khempeuh hong hilh in tua lungdamna thute i san ciangin ah tua i upna i san panin tua upna tawh i sanna hangin ah i min pen laibu sungah kigelh a, tuisawpna laibu sungah kigelh in ah, tua panin ah lungdamnate kicingin a ngah ahi hi. Tua pen a lungdamhuai pen ahi hi. Tua in ah upna i khit ciangin ah, tua tuisawpna ngah khit ciangin ah a ban a banin zong i sih dongin ah sakramentute, tuisawpna, tua khit ciangin ah mawhsutna ahi zongin, Christmas hanthotna, siangtho pumpi sanna ahi zong, kiletthatna ahi zongin ah, sathau siangtho nuhna cih banah a ban a banin ah tua pawlpi sungah kicing takin hong pia a, tua pen a lungdamhuai mahmah hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah hih lai munah i tel dingin ah Topa Jesu in a nungzuite bangzah ta in ah 70te vaksakin Pasian thu hilhin lungdamna thu tangko ta leh khat le khat kibangin ah kipumkhat hi. Amaute message kibang hi. Ama i pawlpi sungah a hilh bangin tangko hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah leitung bup ah pawlpi sungah kipumkhatna ahi zongin, pawlpi sungah i omna hi a manphatna, a picinna, bang hang, tu-in ah zong NGO te khat peuhpeuh in ah huhna hong pia ding hi leh kipawlna nei in ah ama i project area sungah a lutte in ah tam ngah phadiak hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in zong pawlpi hong phuan ahih manin tua pawlpi phuatna sungah a lutte khempeuh in ah sakramentute kicingin ngah hi. Um napi in ah tua sungah a lut lote in ah kicing takin ah ngah thei lo hi. Tua ahih manin ah ei a dingin a lungdamhuai in vantung gam laibupi sungah na min hong kiciaptehna, tuisawpna na ngahna ah na min hong kiciaptehna thupi hi ci-in ah tua pawlpi sungah i lutna hangin Topa Jesu i tuuno laibupi sungah i min a kiciaptehna pen thupi pen hi cih phawkin ah tuni-in ah hih lungdamna thupha i ngahnate phawkin i nuntaknate sungah hih nungzuipite tawh i kizopnate, sawltakte tawh i kizopnate phawkin ah lungdam tawntung ni. Tua bek tham loin eite in tua lungdamna i ngah khit teh midangte tungah zong i lungdamnate teci a pang zote i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.